tane ağaç oldu? 20 tane var. 20. Giden yok. Hocam kısa bir mesaj alacağız. Bugüne kadar yapmış olduğum birçok çalışmada, özellikle performanslarda doğanın korunması yönünde, insanın doğayla yaşam ilişkisi üzerine birçok performans gerçekleştirdim. Bu çalışmam da yine doğa üzerine ve doğa ve insan ilişkisi üzerinden yaptığım bir çalışma. Erzincan üzerinden çıkış yaptım çünkü yaşadığım kent Erzurum ve Erzincan. Hani bu kentte bu yaz yaklaşık 20 civarında irili ufaklı yangınlar olmuş. Tahribat var. Kimi zaman bilinçli, kimi zaman bilinçsiz, kimi zaman terörize denilebilecek durumlar söz konusu. Bunun dışında da Türkiye'nin birçok kentinde, en son İzmir'de olan yangın, onun dışında birçok kentte ormanların yanması ve bununla birlikte canlıların yok olması. Aynı zamanda tüm dünyada, Rusya'da olsun, Japonya'da olsun, Brezilya'da yağmur ormanlarında olsun ki bütün dünyanın endişeyle izlediği yangınlardı. Bunlarla ilgili bir ses söylemek istedim. Sanatçı olarak bunu görebildiğim için daha önceki yaptığım performans dillerine yeni bir şey eklemeye çalıştım. O çaba içerisindeyim. Bunu işte Erzincan'da yanmış bir bölgede ormanın ve bitki örtüsünün yakılmış olduğu bir bölgede aldığımız yanmış bir çam ağacını oradan taşıyarak ve bunun dışında da birçok çam ağaçları birlikte taşınacak onlar da. Şehir merkezinde yine belli bir yürüyüş mantığı içerisinde bunlar taşınacak. Bu yapılan yürüyüşte şehir merkezinde herkesin görebileceği bir alana yerleştirme yapılacak. Çamlarla, yanmış ağaçlarla ya da kuşburnu ağaçları var, bademler var. Bunların yani böyle birçok birkaç bitki türünün birlikte kullanıldığı ve birlikte yok edildiği bir alandan taşınıp hem doğa adına hem insan adına bir söz söyleme çabasındadır. Mesajım yani ormana, ağaca, bitkiye, bitki örtüsüne her şeye çok özen gösterilmeli. Çünkü bu bitki örtüsüyle, ormanla, ağaçla birlikte yaşayan binlerce canlı var. Hem onların hayatları hem de insanın hayatı açısından bu çok önemli. Onun için piknik alanlarında olsun, gayri ihtiyari davranışlarla olsun ya da terörize edilmiş düşünceleri varsa onları silip atsınlar. Ve bu özellikle ormanla, ağaçla, bitkiyle yan yana iç içe oldukları zaman çok daha özenli, çok daha hassas, çok daha duyarlı olmaları insanlık adına, kendi adlarına, çocukların adına, gelecek nesiller adına çok daha önemli. Dünyamız adına önemli. Bütün dünya adına önemli. Alkışlayın. Bravo. Alkışlayın. Bravo.
Senden sonra görüşürüz. Bunu hep görüyorum.